Tukulandeni kuna kulikonse kumene mukutonera pano pa VNV Media TV. Program ya Hymns of Hope. Program ine timakhala pasani nyimbo zopereka chiyembekezo. VNV Media TV kutekera mu mzinda wa Lilongwe ku area 36. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Kwa ino mzata ni mutonera amene matisatira kutekera mchigawo cha kumpoto, mchigawo cha kumwera komanso pakati. Ife timathokoza ndinu ena onse amene mayika ndimanga pansi pa program ineyi kunena kuti ife tikunena kuchokera kuti ife timathokoza kwambiri ndipo chomwe chathu chimakhala ndithu chozaza saya mene mukuonera. Ndemu program ineyi kuyankhula kumakhala ndithu kochepa kwambiri koma nyimbo ndi mauthenga osiyanasiyana ndi amene timakhala kugawana kwambiri mu program ineyi ya Hymns of Hope. Motero ndithu tikudziwa kuti ena mitima ili bababa kuti kodi nyimbo ya lero ikezo tani kapena nyimbo ya lero ikhale yotani. Bwanji mundilole kuti kuyambaku ndikupaseni nyimbo ya mayi Yendanibe Singers. Nyimbo na kuti mundiyeze pasikelo. Ndine mwana wosowa nzeru ndipempha nzeru kwa inu mundiwolose tsidya ilo mpaka ndifike kwanuko. Ndine mwana wosowa nzeru ndipempha nzeru kwa inu mundiwolose tsidya ilo mpaka ndifike kwanuko. Mundiyeze ine pasikelo mundiuni ike mtima mwanga mpaka nditakwanira ine kufika tsidya linalo. Mundiyeze ine pasikelo mundiuni ike mtima mwanga mpaka nditakwanira ine kufika tsidya linalo. Abwenzi womwe ndikhala nawo asandulika adani ndiyendane kumakuma ngati kwathu kondilibe. Abwenzi womwe ndikhala nawo asandulika adani ndiyendane kumakuma ngati kwathu kondilibe. Mundiyeze ine pasikelo mundiuni ike mtima mwanga mpaka nditakwanira ine kufika tsidya linalo. Mundiyeze ine pasikelo mundiuni ike mtima mwanga mpaka nditakwanira ine kufika tsidya linalo. Mundiyeze ine pasikelo mundiuni ike mtima mwanga mpaka nditakwanira ine kufika tsidya linalo. Mundiyeze ine pasikelo mundiuni ike mtima mwanga mpaka nditakwanira ine kufika tsidya linalo. Mundiyeze ine pasikelo mundiuni ike mtima mwanga mpaka nditakwanira ine kufika tsidya linalo. Mundiyeze ine pasikelo mundiuni ike mtima mwanga mpaka nditakwanira ine kufika tsidya linalo. Mundiyeze ine pasikelo mundiuni ike mtima mwanga mpaka nditakwanira ine kufika tsidya linalo. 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 Kuyimba kumeneko kwa Yendanibe Singers akuti mundiyeze pasikelo nkofunikira ndithu kumazika pasikelo nkomaona kodi ni mulingo wanji umene ndikulemera
tikamakhalira kugula zinthu pali zosiyanasiyana pachina nyemba kaya nandolo kaya ndi chani timaziyeza pasikelo nkuona kuti zakwanira mtengo umene tikugulirawu kodi zikuyenerereka kuti iyayi ndizitenge tipite nazo ku nyumba. Izozo zimakhala malingana ndi mmene ife takonzekerera. Ngati sizinakwane timamuuza ogulisa kuti ataonjezerani ndinati ndikufuna 2 kg koma pasikelo amene tikunena tsiku lero ndoti ifeyo tiziunike kuti Yesu Khristu anataka kubwera lero, ifeyo tingapezeke pati, ife tikuyima pati. Ngati sitiloyenereka kuti topezeka mfumu wake iye atizifunse tikonzepo kuti ifeyo tikhala amodzi mkagulumo onena kuti pamene Yesu Khristu akubwera ife tikhena limodzi mwambamwambamo. Ndi ife tiyeni ndithu tikonze mbali yathu malingana ndi amene wa Ayendanibe Singers tiziyeze tizipeze kuti ife ndithu sitikuperewera iyayi. Pali mawu ena kuti ayi ufumu wanu wayezedwa ndipo taupeza kuti waperewera usaperewere iyayi, koma amene ukhale kuti utayezedwa wakwanira. Kuyimba kwa Ayendanibe Singers tikaona apa kuyimba kwa chiwiri ndi kwa mzathu kapena ndi kwa chemwali Sister Florence Maseya, nyimbo ina kuti pakakhala chikondi. Pakakhala chikondi akuti banja likondwa. Tateni toneni nyimbo imene yoyimbidwa ndi Sister Florence Maseya.
Kuyimba kumeneko kwa Sister Florence Maseya nyimbo imene akuti pakakhala chikondi nkatikatimo ndithu Monica banja limene likuonesa ndithu chisanzo chabwino kuti ayi ngati mabanja osati kungoonetsera kugulu koma ndithu kuchokera pansi pa mtima wathu tizikhala nacho chikondi ndikamapita kachisi ndimo ndi ana athu kaya ifeni kuyenda bwinobwino monyadirana kaya ndikupanga zinthu zathu tiyeni ndithu tizikhala anthu okondana sikuchechikoka olo kunyumba kumene pamene takhala kunyumba anthu ena ndithu akamuziwe Yesu kupyera kubanja lathu anthu ena ndithu akakhala nacho chibaba choti ya ndipeze nzanga opo kwati chifukwa aona mene banja lathu likuchitira tizikhala ndo achisanzo osati choonesera koma ndithu choyika pansi pa mtima choti ya ine nzangayo ndikumukonda ndakuti banja likakhala lokondwa mpingo umakhala okondwa mudzi umakhala okondwa china chilichonse chimakhala chabwino chifukwa pasogolo pathu pali chikondi ndi chikondi ndithu nchofunikira osati pabanja pokha kaya ndi kuntchito kaya ndi malo athu a business kaya ndi kuti tiyeni ndithu tionesere chikondi kwa wina ndi nzake tikatero ayi ndithu tizachita chinthu chopambana anthu ena azatembenuka mtima poona chimene ifeyo chikhalidwe chathu chimene ifeyo timachionesa kuyimba kumeneko kwa Sister Florence Maseya katikati mwa program ya Hymns of Hope ndipo nyimbo inanso imene iti ifike pano ndikuimba kucha kwa Morning Stars udera njingawa. Mavuto azinga zintusi zienda ulibe nsototi ungachite Malomo danda ulaza mavuto wako uze mavuto wako ulinde Yesu Amba kukonda amba samalawe atabisawe mumakiko wake Malomo danda ulaza mavuto wako uze mavuto wako ulinde Yesu Amba kukonda amba samalawe atabisawe mumakiko wake Gati mwana wangu atapepa mkate Ndani kodi yanga pate mwala Tipata alatu zintu za bino Kuliba jitate watu oyera Malomo danda ulaza mavuto wako Uze mavuto wako ulindi Yesu Amba kukonda amba samalawe Atabisawe mumapiko wake Malomo danda ulaza mavuto wako Uze mavuto wako ulindi Yesu Amba kukonda amba samalawe Atabisawe mumapiko wake Esitilichoka ngati amasiye Mbuye alina fentawi zonse Adane na kale atasamalafe Kufikira chimaliziro Malomo danda ulaza mavuto wako Uze mavuto wako ulinde Yesu Amba kukonda amba samalawe Atabisawe mumapiko wake Malomo danda ulaza mavuto wako Uze mavuto wako ulinde Yesu Amba kukonda amba samalawe Atabisawe mumapiko wake Amba kukonda amba samalawe Atabisawe mumapiko wake Amba kukonda amba samalawe Atabisawe mumapiko
Kuyimba kumeneko kwa Morning Stars udera njingawa kutilimbikisa kuti ya ife sili kuyenera kulera nkhawa koma tikuyena khala anthu oyima njinji ndithu pamaso pake, anthu oyima nganga pali nyimbo ina ndithu amati nga kuonesa ndithu nena kuti ife tikuyena ndithu kukhala anthu osadera nkhawa mu zonse. Bible limatiuza kuti mu zonse tiphunzire kuyamika iye ndi kuthokoza iye mwini chilengedwe chapano komanso pa dziko lapansi ameneyo tikuyena ndithu kumamuyamika mu nyengo zonse, osati ayi zinthu sizikuyenda koma ndiye kudandaula kudera nkhawa mulungu kulibe. Ayi, tate wathu ngachikondi amene mu zonse amakhala nafe, ifenso tiphunzire kumuyamika iye ndi kumuthokoza mu china chilichonse, tisadere nkhawa iyayi. Kwa mu zonse pemphero ndi chipembedzero pamaso pake zonse zizafikira kwa iye. Ndiye tithokoza mzathu a Morning Stars. Nyimbo inanso imene tifike pano ndikuimba kucha kwa Heaven Voices, nyimbo inakuti nthawi yovutayi. Yovuta ipataduma antamtendereti konda ungachoke tikalendi mbuye tibe wa mavu utotienda mbuye Kristu zuka Yesu azansa tawi ivi yonse mawali penga azamveka akufata uka nikukwatulira kupitako safa kumwambako aleka kumokonda iye izema kesalemberwa sikakwanisirwa afika mapeto pombo malipenga azalila Yesu atasanga tawiliyonse mawalipenga atuveka iduzambeka akufata tulirwa tupita sosafa kumwambako zovuta zikata kukondwa titakonanako pasigano titakwatulima kusia kupita kosafa kumwambako Yesu azasanga ntawi iriyo mawali atamveka kufata uka nikukwatulima kupita kumwambako Yesu azasanga ntawi iriyo mawali atamveka kufata uka nikukwatulima kupita kumwambako kupita kumwambako kupita kumwambako Kuyimba kumeneko kwa Heaven Voices nthawi yovutayi tikuyenera kutani? Nkhani yake ndiyo mwe imetu kamba kuti mu nthawi yovuta tiyeni ndithu tikhale pamaso pake, tisachoke pa iye, tikhalibe pa iye amene ni mwini chilengedwe chonse, ifeyo tisagwedezeke iya. Ine nyimbo zake nzokazokhazo ndithu zongotilimbikitsa zopereka chiyembekezo. Tikaona nthawi yapa iyayi tikupita ndithu kumalechereche kwa programu yathu, ndipo nyimbo inanso imene tifike ndikuimba kucha kwa Namasalima Singers akuti idza usapumule iwe. Idza kwa mkulu munsi wakoyo
mbuye wako yo akoenzana atachotsa mafuto akoe itakwa iye utapumule itanitu itanitu
Tithokoze kwambiri amzathu Namasalima Singers kuimba kwa mphamvu, kuimba kwabwino, uthenga wabwino kwambiri akuti idzayo dzapumule, akuti idzanitu ndithu kufunikira ifeyo tipumule. Tikaona nthawi apa iyayi tikapumuledi. Tikapumuledi ndithu, koma tithokoze kwambiri ifo mapanga chisankho chodalisika komanso kukhala menepo nkuonera program ineyi ya Hymns of Hope. Bwezi tikutchula mayina ndithu amoza amene matifikira kuti ife timadalisika, koma iye mutulole ndithu kuti tikuthokozeni, osakutchulani koma tingokuthokozani nonse amene masatira program ineyi ya Hymns of Hope kuchokera kuno ku VNV Media TV ku area 36 mu mzinda wa Lilongwe, kumene kumapezeka ma studio athu a VNV Media TV. Kwa inu amene simunachite subscribe, itachitani ndithu channel chimenechi mupitirize kuonera zinthu za nkhani zimene timakupasirani, zimene timakubwereserani. Nyimbo yomalizira imene tifike pano ndikuimba kucha kwa Mixed Voices, nyimbo nakuti tayenda chikhulupiriro, tayenda mchikhulupiriro kusatira Yesu. Ife tifuna tiyende mchikhulupiriro chimene Yesu Khristu anayenda, chimene amayenda ifenso tiyende chomwecho. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda, komanso ndithokoze cameraman Blani Katumba. Tikuti pitizani kuonera ma program osiyanasiyana pano pa VNV Media TV. Tingoti makoma nonse mdzilo buno, komanso inu amene mukhale mukuonera kunja kukacha, ena masana, ena timonera program ineyi nthawi iliyonse imene tingafune kuonera. Ife tikuti pitirizani makoma nonse. Bye for now.